Síguenos para más contenido, dale like y déjanos saber en los comentarios si te gustó el video. HGN Videosport.
Yo, por mí, por mí. Yes. Buen Andy, buen take.
No la necesita. ¡Vamos, Márquez! ¡Corre más rápido! ¡Corre, Márquez! Buen take. ¡Para la bola! ¡Se pique! ¡Tomani! Antideportivo. Hice como 4 pasos, ¿no? Tengo bola, regresamos. Marquen 3 segundos. Cuidado. Yes. Si más le pican todas. Eso para la pisaba la línea, te lo juro. Allá. Ha hecho 7 doble piques. Muchos doble piques. Levanta la bola cada rato. Hold on live. El que está en la mesa, en la cuidado, Álvaro, arriba.
Buen rebote. Dale. Vale. Recarga ya. Abajo, Buen take. Buena, Chico. Sacaron a Marcos. Buena, Pico. Pico, vamos. Buen save.
Sí, no, no, te hacen ahí. No full, para jugar. Buena, Andy. ¿Qué esperas, hermano? No, abanico. Cuenta ahí. Ya saben, el Wisco, Parkinson. Buena, Martín. Dame un tiempo, dame un tiempo. ¡Vamos, vamos!
10. Están en la escuela, recuerden que... Ya vienen con esa dotación de ahí también. Buena, chicos. ¡Ciérrenlo! Golteldi. Le pesa el tablero.
buen rebote. Presiona la defensa. Que no tira Luisca. Yes. Buena, chico. Yo trabajo el colegio, no madre. Buena, chico. ¿Qué fue lo que dijiste, Juan? Ah, no te crees. ¡Hey! Yes.
Luqueala. Yes. De ahí, Menel. Luqueala de nuevo, pues. Yes. José, tírala tú.